Dami. Miguel. Miguel, huwag mo kainin yan. Hindi, baboy. Ha? Ay, ano ba? Rico. Iba. Baboy. Halika na, doon ka na. Ayun, dumidede na, oh. Ay, napakan. Hawak mo, Rico. Takot ka, takot. Yan. Nangay. Yung manok. Pinicturan ka na, binidyo ko na, ha. Sisiw, oh. Baby pig. Oo nga, sandali lamang. Doon kasama ka sa kanila? Oh, daddy ka na rin doon sa nanay. Sama ka doon, sama. Daddy ka na rin sa Tayo nanay. ka doon, picturean ka ni mami. Dali. Tayo ka dyan. Okay. Tayo ka. Oh. Dali. Ayaw. Nanay. Nanay. May nanay ba? Ikaw po, takot ka naman. Bye-bye.